ngasi wari ase ekhoi gi angang macha ma khaki wari ni angang macha asina lupa ma khapuraga ice cream yon ba dukan amada ice cream leibagi damakta laki lupa amana di ice cream khangde maduna maram oiraga ice cream yoliba mapu aduna angang adu ice cream pide adu mapu angang aduna kri kita aduna ice cream yon mapu adura ice cream piu haina hanjan hanjina taki madu mapu mapu aduna ice cream sumpi pide mata wasumna angang ado amuk chali amuk lai lupa amada pi ice cream jo hai amuk chali amuk lai lupa amada pi ice cream hai chungchat chatte angang ado mafam aduda tum leptana leiraga ice cream piu haina kri kri takna leibadagi laptangna nupi ama khana angang na tawriba mawong mata wada ui nupi aduna angang ado gi manaka chensilaga lupa manga khak piraga yengo masigi lupa manga su piraga nang na chaning ni ice cream da chaw haina madu hek pi baga angang aduna paisa do laude paisa do laude ba doi mawong do uraga sai ice cream yo leba nupa do aduna angang aduda ice cream kuthoga lupa ama do lauraga ice cream pi bani do mana ice cream pi bado ubada sai gi nupi aduna hojiki ice cream yo leba nupa aduda hangmani do nang angang asida ice cream pi do ba leiraga di kari ni sai dagi pi da bano masi hara kusida sai gi ice cream yo leba nupa aduna mana no phet tawraga hara pani ba yengu madam hojiki ice cream chaba laiba angang ase topa kanana de ai isagi chani khajikang chatlaga hajik mamangda aigi yum lay aina aigi cha sida tambi takpiki kaidongwaida lemna chage khaloidabani nang nasa honagadabani haina hojiki madam na piba paisa do angang asina laubra laude madu ubadai ai harawraduna aina takpi tambi khibase aigi chana yaduna jali masi uraga penaraduna aina angang asida aigi cha sida ice cream se pijabani so akhoi piklaba wahai piklaba wari asida tamjaninga haibu karigumba akhoi gi icha isu da su ko akhoi pamjaba khudima yamna laina piraga diko posak adugi mamal makhoi khangloiba makhoi da matam pumbada posak adugi mamal khang hamhinga da bani ba maram dinga sagi angang do hanjin hanjina lahaba kana ana mafam adu da lepa ba kana makhong da chaina phawa phaware matam adu da ma ice cream dogi mamal soidana khanglong gani ba maram asina akhoi khana paisa paraga su akhoi gi icha isu da kainongoi da haibadi pochakki mamal laihandana utloidabani ba pochak khudimaki mamal laihanna utkadabani akoina kariguma posak ama pamba thogadi adu madu phangbagi damakta kari tawbadai karamba awabagi haibadi awaba kaya nanglaga chatpa tai haibase makoida khanghangadabani akoina apama khudima akoida leire haiduna yamna laina piroidabani posak khudimaki mamal angang singda khanghangadabani masi hairaga ngasigi wari ase matang asida konsinjare